Ata keinginan suami macam-macam. Ha? Keinginan suami macam-macam. Menurut gaya, menurut gaya masing-masing, menurut ilmu masing-masing. Nyang namun beutateupeue nyoe dalam udeb nyoe dan nyoe cit hana nyang aman, hana nyang paih that. Nah, meunyoe suami galak gurée inong beuibadat, kadang-kadang hana trok lagée ata nyan. Ladôm ureuëng inong galak geuibadat, tapi suami galak geubeujak, jak-jak. Ha? Galak geubeujak keunoe, jak keudeh. Ladôm ureuëng inong tupat ôk galak keu suami nyang beukeureuténg. Ladôm nyang keureuténg galak keu suami beutupat ôk sampai payah ribon. Macam-macam lah keinginan suami. Jadi, sesuatu nyang hana jeuet keu meulanggar deungon syarak, nyan wajéb tanyoe taikuti nyan. Ha? Taikuti peue nyang geuinginkan lé suami ata nyan. Nyang bék sesuatu nyang meulanggar deungon syarak. Meunyoe keu rebonding nyan, anta inoe hat lôn hana that meungerti lom peue ubat nyang dipakék nyan. Peue jeuet keu han troh ie seumbahyang ataupun troh. Nampak nyan teuma le macam model kan? Le macam model. Jadi meunyoe ata nyang meulanggar nyang lagée nyan, nyang jeuet keu han troh ie seumbahyang, nyan lé geutanyoe hareuem teukeudi tapatéh, yaitu peue nyang geuanjurkan suami. Tapi meunyoe keu ureuëng nyan hana geularang. Hana geularang lam agama geutanyoe ureuëng inong untuk koh ôk. Hana. Hana ayat, hana hadis nyang geularang, bahkan matan kitab geutanyoe ureuëng inong untuk koh ôk, nyang geularang bahwa tanyoe peudeuh aurat. Meunyoe suami galak geutanyoe tapeudeuh aurat, bék su jilbab galak, nyan hana wajéb patéh. Hana entek kadang ukeue na suami nyang model meunan. Igob ureuëng inong yue tôb troh bak cadar yue pakai, geutanyoe tayue peuhah. Ha, tayue puka aurat. Nyan hana wajéb patéh. Tentang masalah peuhina, ya, bak kheun peuhina, ya, nah. Jadi, nyang seubeuna jih lam agama geubolehkan sidroe peumimpin dibi adab keupada rakyat, sidroe guru geubi adab keupada murid, sidroe peue lom, wali geubi adab keupada aneuk miet nyang mantong ubeut. Nyoe na hak. Cara bi adab macam-macam meunurot geukalon teuh nyang jeuet keu ubat. Teuh nyang jeuet keu ubat. Nah, meuseu peumimpin, tanyoe teungku, na tapeubuet keusalahan. Memang hana payah gak seupok lé geutanyoe, geuyue sut topi mantong nyan, tanyoe teungku geuyue jak-jak bak jalan, ka seb malét. Nyan meunyoe nyan jeuet keu ubat, maka boleh. Meunan cit teuntang masalah sidroe guru keupada murid. Cukôp ôk, hidayah beureukat. Dudoe ka hana mampan lé ngon cukôp ôk, ka keuh yue angkot-angkot batée, ataupun geuseumalée ikeue murid nyang laén. Meunyoe nyan jeuet keu ubat, dan lé guru reuncana nyang geupeubuet nyan untuk bi adab, kon peuhina. Meunyoe geupeuhina nyan adak beurangkasoe han jeuet. Ya, menghinakan ureuëng laén. Cuman tanyoe santri, tanyoe murid nyoe bék berburuk sangka. Meunyoe berburuk sangka, inan phon ka desya tanyoe. Meunyoe berburuk sangka keu ureuëng laén, inan phon ka desya. Sabab pakon? Teukeudi kon nyan treuk. Memang meunyoe gobnyan geupeuhina tanyoe kon kareuna untuk geubi adab, bah urusan gobnyan mantong Allah Taala. Gobnyan nyang berdosa. Nyang keu lagée nyan jawaban inoe, sidroe guru geupeuhina murid dikeue murid nyang laén, nyan peuhina nyan peue atra maksud jih. Meunyoe untuk bi adab hana kheun peuhina. Ha, hana kheun peuhina, beurhak. Peu kheueh gét tanyoe beurharab untuk dihina lé ureuëng nad meureumpok pahala dan bangga lom deungon na ureuëng hina? Ya. Jadi tapeubuet sesuatu nyang mangat ikheun lé gob. Hai, pih jeuet neupeubuet buet brok mangat ikheun lé gob, teuk lôn le pahala. Nyan bék. Macam. Jadi dia ibadat keudroe tapi hai, neupeugah lé Abiya, geupeugah lam kitab, geupeugah lé teungku-teungku mandum, apabila sidroe ureuëng di upat geutanyoe nyang ubena amalan geuh nyan rhot geutanyoe, haji geuh nyan rhot geutanyoe, seumbahyang geuh nyan rhot geutanyoe, ka kheueh tapeubuet ju sesuatu nyang jeuet keu diupat lé gob. Kemudian peue nyang na amalan gob rhot keu geutanyoe, geutanyoe pih hai tajak u haji, hai tajak u meuseujid. Ha? Jadi ka kheueh tinggai geuh sejak meuseujid, taduek keudroe teudai keu nyan. Teuguwoe ureuëng meuseujid ka kheun nyang putra, inoe hana seumbahyang lom, sang nyang meuseumbahyang tan, ka rhot seumbahyang nyang geutanyoe. Ék jeuet lagée nyan, han. Karena apabila lé sidroe-droe ureuëng dikheun keu geutanyoe pada makam tuhmah, nyan hana berdosa. Teungoh malam wéh-wéh, wéh-wéh nyan, nyan sang pancuri lam até ureuëng, nyan hana desya gob nyan. Karena pakon? Tanyoe ka tadong bak makam tuhmah. Cuman nyang leubeh gét geutanyoe geuanjurkan berbaik sangka. Tanya. Jadi, ék jeuet lagée nyan peurtanyaan jih, taharab bahwa beudipeuhina lé gob mangat na pahala, beuikheun lé gob mangat na pahala, han jeuet lagée nyan. Mita pahala bék rot nan. Mita pahala bék rot nan, mita pahala. Mita pahala rot ibadat. Baca Yasin, jak u masjid, peubuet keubaikan keu ureuëng laén, meuseudeukah. Hai meuseudeukah ngon harta, meuseudeukah ngon lisan, peugah haba nyang gét-gét, ha, jaga até beugét, ngon nyan mita pahala. Bék ngon beuikheun lé gob, bék.